Мшыбзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа! Телехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа» аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳарҭ мызкы ахьтә знык аефир аҿы ҳрылацәажәоит ҳмилаҭ сахьаҭыхымҭатә галереиа злабеиоу ахазынақәа. Сахьаҭыхымҭатә галереиаҿ ицәахуп еиуеиԥшым аамҭақәа иртәу еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Уи аҭынха ду ҳхаҿы иааган ҳаназхәыцуа, иаԥызҵаз аҟазацәа рыхьӡқәа анаҳгәалаҳаршәо, урҭ ҳҿаԥхьа иаагылоит занааҭ зыԥсҭазаашьаз сахьаҭыхыҩцәак раҳасабаладагьы заамҭа иафырхацәаз дук ракәын. Иахьатәи ҳдырраҭара афырхаҵа сахьаҭыхҩык иаҳасабала мацара акәмызт ауаа дызлардыруаз. Ирацәаҩын уи дыздыруаз, бзиа дызбоз. Леуарса Быҭәба иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазар, 56 шықәса ракәын ихыҵуаз. Уи аҭыԥ ҷыда ааникылон акультуратә дунеи аҿы. Зхәыцрақәа еснагь иҭышәынтәалаз, даҽаӡәгьы игәаанагара еснагь иазҿлымҳаз, арҿиара иҷыдоу гәаҳәарала иалацәажәоз, ишцәажәоз лымкаала изыӡырҩра иақәшәоз аҟаза. Асахьаҭыхҩы изы даара изаацәаны иҿахҵәаӡоу иԥсҭазаараҿы ирацәан агәырӷьаратә хҭысқәа реиԥш илахьеиқәҵагазгьы маҷымкәа. Иҟан арҿиаратә еилкаара иацу амаӡа ду, иҟан аибашьра, ибаҩхатәра азхаҵара, ақәҿиара, акыр шықәса дызҿагылаз ӡыргараз ачымазара бааԥсы. Леуарсеи сареи ҳаибадырит абра аучилишье санҭала ашықәсан. Иара усҟан иреиҳаз акурсқәа рахь дыҟан, сара арра салганы санааи ауп аучилишье саннеи. И Қарҭҟа ҳанцозгьы ҳаиццеит. Сара уамашәа избон, усҟан сара сызлаз рҿы имаҷын Гиоте иԥхьоз. Гиоте исонетқәа ҿырҳәала ирацәаны идыруан. Леуарса, уара ари Гиоте дабоудыруа анысҳәа, сонет анаԥхьа, аа, уара уаԥхьахьоума, иҳәан. Машәа ибаны сацызҵаа, сара уара машәа узбоит, уара сара машәа субома? Саргьы уи машәыр шьапы акәымзар, Гиоте дабаҟаз, урҭ ҳара абаҟаз. Ааи. Убас гәырҵҟәыл змаз, иҵауланы ихәыцуаз, даара алитература пату ақәызҵоз, ицәгьамкәангьы издыруаз ҷкәынан, иара убасҟан Қарҭҟа ҳҭаларцы ҳанцоз ашықәсангьы. Иара дҭалеит аграфика, сара ари аҿыханҵа. Ус иҟалеит, уадак аҿы ҳаицыҩнан иаргьы саргьы, иаԥымҵәакәан 4 шықәса. Ҳаизааигәан даара. Саргьы сеигәырӷьон, нас егьырҭгьы аҷкәынцәа, уцәгьаз, аха Леуарса есымша абри аҟазареи, асахьаҭыхреи, алитературеи, иара амузыка, атеатргьы, абарҭ зегьы бзиа избоз, иҵаулангьы иазхәыцуаз, иԥшӡангьы ахцәажәашьа здыруаз ҷкәынан. Саргьы сеигәырӷьон, избанзар саргьы уахь есымша схы аирԥшуан. Зны-зынла уазымхәыцыр залшом, дышԥаҟазаарыз иахьа Леуарса, иразҟы даҽакала ишьақәгылазҭгьы. Хымԥада, асахьаҭыхыҩцәеи арҿиаҩцәеи рдунеи аҿы уи дыруаӡәкхон зпрофессионалтә гәаанагара агәра ргоз аҟазацәа. Иахьагьы акыр шықәса шцахьоугьы, уи игәалашәара угәаҵаҿы иарҿыхоит алахьеиқәра лаша, иузцәырнагоит ацәыӡра иацу ахьаа мацара акәымкәа, абас еиԥш ԥсҭазаара кьаҿк иалагӡаны абасҟак иахьӡаз, абриаҟара ззылзыршаз, зышьҭа асахьаҭыхратә ҟазараҿы наӡаӡа иаанзыжьыз асахьаҭыхҩы ду иҟазара иарҿио агәадура. Леуарса даанхеит иҩызцәа ргәалашәараҿы, иԥсы еиԥш иибаз иқалақь гәакьа иқәынхо аӡәырҩи, ҳара ҳтәыла анҭыҵ инхо ауаа ирымоу, иара убасгьы, ҳәарада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхымҭатә галереиа аколлекциаҿы иҟоу иҿыханҵатә усумҭақәа рҿы. Ақалақь абзиабареи, ақалақь аԥсҭазаареи, аилашыкьреи, нас абри ақалақь аԥшӡареи, абриаҟара дыртәыртәны дыҟан, уи убриаҟара бзиа ибон, егьиқәҿион. Нас ус иҟан, Леуарса пату иқәызҵоз, Леуарса иҟазара ззааигәаз ахәаԥшцәа рацәаҩны иман. Есымша иҩны инеиуан, иара усгьы дчеиџьыка уаҩын. Исҳәар сылшоит, вот, асахьаҭыхцәа Аҟәа абзиақәа ыҟан усҟантәи, изыхьӡыз Аҟәатәи ашкол ҳәа Леуарса ида ихаҭәааӡомызт. Леуарса иусумҭақәа, Леуарса иуаҩышьа, Леуарса ибжьи, Леуарса ицәаҩеи абри ашкол, Аҟәатәи ашкол, уажә хәыҷык иаҳцәеиԥхьыттеит, аха абри ихазырҭәаауа аӡәы иакәны сихәаԥшуеит Леуарса. Асахьаҭыхҩы Леварса Быҭәба даниабадар Александр Панфилова абас еиԥш лыҩуан: уамашәа ихышхыҵәо, агәырӷьара баҩхатәран излоу, заа аԥсра зқәашьо асахьаҭыхҩы. Уи дыруан иара, убри азоуп идунеи иԥхеиԥхеиуа ацыԥхь захылҵуа. Уи дахьӡар акәын ихаҭа иибоз анашана ауаа ҳамҭас рыҭара. Имҩа абжагьы дызхымскәа иԥсҭазаара далҵит, дцеит илаԥш хырԥагоу ишәыгақәа рпалитра адунеи иазныжьны. Убас еиԥш иҟалеит Леуарса аҵыхәтәантәи ицәыргақәҵа араҟа изгәакьоу Аҟәа имҩаԥысит. Лассы-лассы уи ирҿиамҭақәа рҿы хадара зуаз, фырхацәан иҟаз хаҭала Аҟәа, уи ҭагалантәи абаҳчақәеи аллеиақәеи ракәын, аха ари аҵыхәтәантәи ицәыргақәҵаҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылеит ахәаԥшыҩцәа рыблақәа зыдхалоз итриптих аԥсуа мифқәеи алегендақәеи. Асахьаҭыхҩы акыр шықәса аус здиулоз аепикатә сахьа иҭагылазаашьа шыуадаҩӡазгьы, исыҟалалакгьы уи ахыркәшара дахьӡар акәын. Убри азы асахьаҭыхҩы уахи-ҽни, ианыхьҭазгьы ианшоуразгьы ԥсеиҭакра ҟамҵаӡакәа аус иуан атеатр аҟазарҭаҿы, избанзар, ас еиԥш идууз, ашә ахьышьҭеиҵоз даҽа ҭыԥк ыҟамызт. Лассы-лассы ишҟа инеиуан иҩызцәа, асахьаҭыхҩцәа. Адәахьалатәи урҭ рылаԥш, насгьы зҿлымҳара иҟарҵоз рабжьгарақәа ианраамҭазгьы маҷмызт. Ари асахьаҭыхҩы изы зегь реиҳа иауз, акыраамҭа дызҿыз дзыркараз проектын, уи ирҿиамҭак аамҭа дук хзыркәшаз акы акәны иагьыҟалеит. Ианакәзаалак пату ақәиҵон, дарагьы дазхьаԥшуан, дара аинтересгьы иман Аԥсны аҭоурых, амифқәа, уи иахҳәаау алегендақәа. Уи аҩыза алшара аниоу идуу аусумҭа аԥҵара, Аԥсны алегендақәеи амифқәеи ирызкны, ҳәарада, уи иара изыҳәан жәҩангәашәтә аартра иаҩызан, даара игәалаҟаны иҽазыҟаиҵон, исгәалашәоит, даара акыраамҭа аматериал еизигон, ишԥаҟасҵари, ишԥаҟасҵари, ас акәу, ас акәу, еиҿаиртәоз, дзызхәыцуаз, дзызхьаԥшуаз, аматериал еизигоз сара издыруа даара ирацәоуп. Акызаҵәык са сацәшәон абри, абас идуу, змасштаб ҭбаау аусумҭа, анаџьалбеит, дзыхьӡаны, игәы цәкамҳакәан, игәабзиара азханы изыҩуанда ҳәа. Кыр мсааихьан ара ари аԥсуа театр аҩнуҵҟа Котляров иҟазарҭа ҳәа изышьҭаз, иҭбааз азал аҿы, идуун иаргьы, амасштаб ҭбаамзи ари аусумҭа ду, ҵаҟа ахаҳә-мҿы ҳәа ргыланы, амардуанқәа кыдыргыло, дхало, дылбаауа, дхало, дылбаауа, даара аџьабаа адибалеит. Уи исҳәар сҭахӡам, Хаԥсар ибеит, избанзар илшашаз иҵегьы ирацәан, уи еиҳазгьы шыҟаиҵоз сара агәра згоит, аха ус иҟалеит уи аҵыхәтәантәи идуз иашәақәа ируакхеит. Илшон, ҳәарада, илшаҵәҟьон. Убриаҟара дазыҟаҵан, доуҳалагьы, дырралагьы, ари шәыгала аҩра, уа иаҭаху акәамаҵамақәа убри убриаҟара иҭиҵаахьан, аха уи аҵыхәтәантәихеит. Асахьаҭыхҩи ирҿиара абзиабаҩы Мерем Кулова амифқәеи алегендақәеи дрыхцәажәо илыҩуеит урҭ рҿы аҟаза имилаҭтә рҭоурых, ижәлар рышьҭақәа рахь дышхьаԥшуаз атәы. Аԥсуааи адыгақәеи рхы-ргәы иҭамбаӡо ӡыхьны иамоу Нарҭаа роуп. Ари аепос аҿы уамашәа еиларсуп, иҵауланы иаарԥшуп ахаҵареи аҟәышреи адунеишьақәгыларатә метафизикеи. Леуарсагьы дахьысит уи аӡыхь. Асахьаҭыхҩы илшеит Нарҭаа рдоуҳа аџьбарреи аилымшәареи реиқәырхара. Уи иҽазишәеит ахаҳәтәи аихатәи ашәышықәсақәа рпластика ргәылалара, зқьышықәсала хаҳә-хаҳәла еиқәҵоу аԥсуа-адыга епос аныха баа зыргыло ауаа рпластика азнеира. Исгәалашәоит, идиплом анихьчоз. Усҟангьы даара дазхьаԥшуан Аԥсны аҭоурых, ҳфольклор, ҳмифқәа, Нарҭаа, убарҭ ирызкын усҟантәи идипломгьы, сара ихынӡасгәалашәо хәбагьы иоуит, ибзиаӡангьы адиплом хьчеит. Уи аамышьҭахь Аҟәа ҳанааигьы, уи аҷкәын аҵыхәтәантәи рыцҳа, нас иқәра шмаҷӡаз ҳаццагәышьеит, аха иԥсы ахьынӡалеиҩеиуаз ашәыгеи ақыцәи шикыз аҵыхәтәанынӡа. 1980-тәи ашықәсқәа рзы имҩаԥысуеит Леуарса дызлахәыз азеиԥш цәыргақәҵақәа. Усҟан уи ишьҭахьҟа инижьхьан асахьаҭыхратә школ, атрадициа бзиақәа змаз, зеиԥшыҟам арҵаҩцәа аус ахьыруаз аҵараиурҭа, нас асахьаҭыхратә академиа. Асахьаҭыхҩы гәымшәарала ицәыригоз аҿыцбжьгаратә знеишьақәа усҟантәи анапхгаҩцәа маҷк иааннакылон, иацәшәон. Убри азы егьырҭ асахьаҭыхҩцәа, ҿарацәеи иареи рзы иалырхуан еиҳа иԥхьагырҭоу аҭыԥқәа. Асахьаҭыхҩы хаҭалатәи ицәыргақәҵақәа қәҿиарала дула имҩаԥысуан Аԥсны аибашьра ашьҭахь Аҟәа, Москва, Санкт-Петербург. 1990 шықәса инаркны уи зхы иақәиҭу асахьаҭыхыҩцәа рассоциациа хантәаҩыс даман. Уи Леуарса ицәыргақәҵақәа хыԥхьаӡара рацәала ианымҩаԥысуаз, Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым агалереиақәа аус анрыциуаз аамҭа акәын. Леуарса иҭыхымҭақәа рҿы ахаҿсахьа асимволтә ҵакы еснагь аԥшшәы аӡбашьа иашьашәалоуп. Даара ирҭшәаны ашәыгақәа ралхреи, хыԥхьаӡара рацәала урҭ реилаҵәҩареи асахьаҭыхҩы иҿы хырхарҭас ирымоуп даҽакы иаламҩашьо ихатәы колорит аԥҵара. Аҿыханҵаҩы аҵыхәтәантәи иусумҭақәа рҿы аколорит аҽаԥсахуеит, асахьақәа ирыҵоуп аибарххара иззырҳауа еиҳа еиқәышьшьы, илашьцаны иҟоуп. Аусумҭақәа ирцәыӡуеит агәырӷьареи аромантизми, ицәырҵуеит иуадаҩу, иҵаулоу ҿыгҳара рацәалатәи аԥшшәы аҭҵаара. Даара хырҩа азымукәан дазхьаԥшуан акомпозициа. Иара убриаҟара бзиа ибон, даара ԥҳәыс бзиак, рҵаҩык, лыжәла сгәалашәом, диман, убриаҟара пату лықәиҵон. Зныкгьы сгәалашәаӡом, минуҭк убри лурокқәа дрыгхо, убри акомпозициа егьиқәманшәалахон, бзиагьы ибон, убри аҵыхәтәанынӡа иҟазарагьы ианԥшит, абри акомпозициа аиҿартәашьа, аханынтә аҵыхәанӡа акы ала ихьсаамкәан аҟаҵараҿы убри убрахь имаз абзиабара, агәырҵҟәыл, насгьы абни ирҵаҩы лахь иныҟәигоз апатуқәҵара, абарҭ зегьы иҟазара ҳәарада ианыԥшит. Иҳаҩсыз аепоха иаҵанакуаз аҟазацәа реиԥш, Леуарса Быҭәба сахьаҭыхҩык иаҳасабала иҽазишәон асахьаҭыхратә ҟазара еиуеиԥшым аганқәа рҿы ишьҭаанижьыр. Аҟаза ихы ԥишәон еиуеиԥшым ажанрқәа рҿы аҿыханҵа, амонументалтә ҿыханҵа, акварель уҳәа убас иҵегьы. 2002 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент иаԥнаҵаз Аԥсны иреиҳаӡоу аорден Ахьӡ-аԥша аескизқәа дравторуп Леуарса Быҭәба. Уи даара аинтерес зҵаз усын иара изы. Уи зныкымкәа дрыҿцәажәон, ргәаанагарақәа еиликаауан иҩызцәа асахьаҭыхыҩцәа, иара убас аҭоурыхҭҵааҩцәа, аетнографцәа. Иара изы акраҵанакуан асимвол хәҭа цыԥхьаӡа ҳажәлар рҭоурыхи ркультуреи ртрадициақәеи ртәы зҳәо аинформациа аҵаны аҟаҵара. Уи даара иуадаҩыз, аҭакԥхықәра змаз, аинтерес зҵаз усуран. Леуарса дизааигәаны дидыруан Владислав Арӡынба. Дихыҽхәон заҟантә ииҳәаз, ишиҳәаз, ибжьы зеиԥшраз, уи игылашьа. Абри убас аҩыза момент ԥшӡақәак, бзиақәак сзеиҭеиҳәахьан ирацәаны. Ашьҭахь ари аҩыза азаказ Ахьӡ-аԥша аорден ҟаҵа ҳәа ианидыргала, уи, ҳәарада, Леуарса изы ихьӡырҳәагаз акы акәын, иԥсы зегьы азышьҭны данаҿыз акырынтә исгәалашәоит, авариантқәа рацәаны еилирхит, еилирхит, ари акәу, ари акәу, ари акәу ҳәа, са сгәы иаанагон даҽак ҟаиҵоз ҳәа, аха ашьҭахь дазааҭгылеит, абри иахьатәи аорден. Сара исыԥхьаӡоит, уи сыдагьы ахәшьара арҭахьеит, иагьарҭозар акәхап, иқәманшәалахеит, акы иаҿырԥшны акәымкәан, џьаракынтә иаагамкәан, ихыҭҳәаамкәан, ҳара иаҳтәу, ҳара ҳгерб, ҳара ҳафлаг, ҳара ҳмифқәа рҟынтә ирыбзиа ибоз рҟынтә иаагоу иалхны иҟаиҵаз, даара пату, уи алагьы ихьӡ нзыжьуа акы акәны иахьа иаҳҭынхоуп. Асахьаҭыхҩи ақалақьи Леуарса ирҿиара еилеигьоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Ажәытә қалақь, Ротонда, Ашьыжь, Аԥсаатә, Аҟәа агаҿа, арҭ аҭыԥқәа зегьы асахьаҭыхҩы бзиа иибоз, лассы-лассы дызҭаауаз ракәын. Иахьа Леуарса иусумҭақәа злахәу ацәыргақәҵақәа мҩаԥысуеит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Уи даанхеит аҟазараҿы иара ихаҭа ишиҭахыз еиԥшҵәҟьа, аамҭагьы аԥсҭазаарагьы рынҭыҵ. Иахьагьы дарбанзаалак илшоит иара итәала аҟаза иусумҭақәа рыԥшӡара иаҵоу амаӡа аилкаара.